correction po. Hindi pa ako manunula. Pero, in the past kasi may mga nagawa na rin akong mga tula. At sa ngayon, sinusubukan pa rin gagawa ng mga tula. Ang tulang aking bibigkasin po ngayon ay tula po ni Joel D. Manuel. Ang pamagat po ng tula ay Anya Ti Baro Ditoy, o sa Tagalog, ano ang bago dito? Mababain dagiti askaw ko itan, abumaddek iti daytoy adagam, sadyay mabuteng aglayag dagiti mahogani, iti panangawis iti angin na, ngem nalabaga pailaing dagiti ules ti patakder, anabati iti baet dagiti aggagantil amuyong, anya ti baro ditoy, baro kadi dagiti pagsasao, kas iti daytoy makiabig apaste, aminarauyo itinagan kentalek, adu dagiti naisibro arupa, ajak ammo numamwak tumanen, kablaawan dak, iti gangganaet asutil, maripnak, kukwat met daytoy ngan annong, anya iti baro ditoy, nabursi kadi ti Abel, kadagiti sinanpuso nga agkikibin abursina, dagitoy ladawan iti agpipinengit ated damet, ti ilalasar dagiti sutil adadael, ngem aglatlati ti binangon ko nga arkoy ti sirib ditoy, apay adi kadiitan aginaldaw amaluktan, kas ruangan iti taeng dagiti agpadakkel iti nagan, adda kadi baro ditoy, adda gita dagiti ruod, amang tagikwa kadagiti pingir ti kinadalimanek, kukwayo pailaeng ken ilalayo met dagiti tibayo, ti almusaryo ti sirib anabaliktad asao iti paayos na, tay libbi ken paraipos dagiti gatangen yu apsarita, saan yun tumanen ilako ngawan sarsarbona, diket din tapor kilo amin dagiti addangyo, ket dilat tamalpas dagiti linong ti kasipngetan, awan ti baro ditoy umanayan ti reggaay, inton adal daw nga agipudno dagiti pakasaritaan, nakamattider agmulagat kayo amataptapukan, wenno agpalikod iti gimong iti maisugel at tugaw.